Zoo, nyob zoo rau kuv cov me phooj ywg sawv daws na. Hnub no kuv tuaj thaij kwv txhiaj na yom, hnub no kuv tuaj thaij kwv txhiaj thiab kuv yuav hais ib zaj kwv txhiaj daj deeg sib sib hlub rau peb mloog na. Yog tias nej leej twg pom cov kwv txhiaj nyob rau hauv tshooj YouTube sau npe hais tias Cua Yaj no ces yog kuv li na. Yog tias nej leej twg ho nyiam thiab no ho pab txhawb nqa kuv thiab os yom, kuv tseem yuav muaj tso ntau ntau ua ntu zus rau peb sawv daws tau saib mus rau yav tom ntej thiab. Yog tias nej leej twg ho nyiam rau no los nej ho pab txhawb nqa kuv thiab na. Kuv yuav hais ib zaj kwv txhiaj daj deeg sib sib hlub rau peb mloog na. Txawm tias kuv hais tau qhov twg tsis zoo los tsoom saib los yog tias tsoom mloog sawv daws nej ho zam txim pub rau kuv thiab os. Niam, cas nim ho tias lub dej mus tuaj teeb lub lwg es teeb yus yees rau daim nploos ho hmab es plees nkaus nraum zoov luaj no es cia wb dam ho deeg seb puas sib tau es seb kuv me ntxhais nkaus xwb puas tau mus ua leej ho tu li kom ib sim nyab es yuav mus pw tus me plaub ho ntxhee txuj txias rau leej ho tu tes mus ya npab es ua tus me pab yam yoog mus tuaj ho puas tsw qab. Cas nim tias lub dej mus tuaj teeb lub lwg es teeb yus ho yees rau daim nploos ces plees nkaus nraum zoov luaj no es cia wb dam ho tiag deev tiag kom sib tau es kuv me ntxhais nkaus xwb yuav mus ciam txiv leej ho tu mus tuaj ib sim seb yuav mus pw tus me plaub ho ntxhee txuj txias rau leej ho tu tes mus qhuav tes ua tus me pab yam yoog mus tuaj ho puas tsw zoo ne txiv leej tub. Kuv hais li no rau nej mloog xwb na. Yog tias leej twg nyiam no pab txhawb nqa kuv na yom, kuv tseem yuav tso ntau ntau ua ntu zus rau peb mloog mus rau yav tom ntej na. Kwv txhiaj los yog tias paj huam los yog tias yam suab los yog nkauj taws tshiab na, kuv yuav muaj nyob rau hauv tshooj YouTube lub npe sau hais tias Cua Yaj no na yom. Yog nej leej twg pom ces pab tiv tas kuv na. Hnub no tshav kub thiab tshaib plab tshaj plaws li tab sis mas tseem ua lub siab ntev hais rau nej mloog thiab yom. Yog tias leej twg ho nyiam mloog thiab no los nej ho tiv tas kuv tau, kuv sij hawm kuv tso koj thiaj li yuav pom na. Kuv yuav muaj yam zoo zoo coj los tso pub rau peb sawv daws tau mloog los yog peb sawv daws tau saib xwb na yom. Sib ntsib dua.